Ujian Nasional Berbasis Komputer tahun 2019 di SMA PGRI 6 Jalan Simpang Anem, Belitung Darat, Banjarmasin Barat, nang diikuti sebanyak 142 siswa kelas 12 berjalan lancar. Bahkan sekolah menengah atas swasta di Banjarmasin nang meraih penghargaan Adiwiyata tingkat Provinsi Kalimantan Selatan di tahun 2019 ini bisa melaksanakan UNBK dengan dua sesi. Ujian Nasional Berbasis Komputer tahun 2019 di SMA PGRI 6 Jalan Simpang Anem, Belitung Darat, Banjarmasin Barat, nang diikuti sebanyak 142 siswa kelas 12 berjalan lancar. Pada hari pertama pelaksanaan UNBK di salah satu sekolah swasta favorit di Banjarmasin ini, kadada mengalami kendala pada jaringan server maupun listrik. Bahkan sekolah menengah atas swasta di Banjarmasin nang meraih penghargaan Adiwiyata tingkat Provinsi Kalimantan Selatan tahun 2019 ini bisa melaksanakan UNBK dengan dua sesi. Kepala SMA PGRI 6 Banjarmasin Mardiana wayah ditakuni Prima TV, tengah hari Senin 1 April 2019 menyatakan, belajar dari tahun-tahun sebelumnya dalam pelaksanaan UNBK dengan tiga sesi, terlihat siswa nang mendapat jadwal mengikuti ujian di sesi ketiga merasa hilang semangat dalam menjawab, lantaran merasa uyuh wan hilang konsentrasi. Tentunya sangat berdampak pada fokus siswa dalam menjawab soal ujian, wan jua akan berimbas pada nilai siswa. Sehingga pihak sekolah, ujar Mardiana, berupaya keras agar dalam pelaksanaan UNBK di tahun 2019 ini, ujian bisa dilakukan dua sesi, yakni dengan menggunakan bantuan dana BOS wan BOSDA untuk membeli berbagai peralatan pendukung nang kaya penampahan laptop wan server. Mardiana mengaku, jika sebelumnya hanya ada sekitar 66 unit komputer nang dipakai dalam pelaksanaan UNBK, tahun ini ada penambahan sebanyak 14 unit komputer wan server, sehingga total komputer nang digunakan ada sebanyak 80 unit wan 4 server. Bahkan SMA PGRI 6 Banjarmasin, ujar Mardiana, kada mengkhawatirkan jika tiba-tiba terjadi pemadaman listrik wayah pelaksanaan ujian karena pihaknya telah memakai dua jaringan listrik. Selain melalui jalur daerah Belitung, jua menggunakan jalur Marabahan Kabupaten Batola. Mardiana berharap seluruh siswa dapat mengikuti UNBK hingga hari terakhir pelaksanaan, wan meminta siswa untuk menjaga kesehatan wan rajin belajar di rumah, serta mulai mengurangi aktivitas di luar rumah. Gimana hari pertama pelaksanaan UNBK nih, Bu? Alhamdulillah berjalan dengan lancar. Oke, tahun ini berapa sesi ini melaksanakan? Dua season. Nah, mungkin upaya apa sih yang ditingkatkan oleh SMA PGRI 6 sendiri setelah bisa dua sesi itu, Bu? Apa mungkin? Ya, yang pertama kita melihat waktu tahun yang lalu itu tiga season tentunya siswa kita merasa lelah, capek. Namun pihak sekolah berusaha dengan bantuan adanya dana BOS, BOSDA gitu. Maka dua dana ini kita terus apa kita amprahkan untuk membeli komputer sehingga bisa tahun ini menjadi dua season.